Kau nona bawalah saja. Kembali pandang. Ayeuna sugan jaga sugan awet umur abdi bisa sugan awet umur abdi. Kajami sanes rek mantun ngahariri bari gawi da abdi alim dikantun alim dikantun kelemuri alim rumah haji sama kantun kumuli. Jangan aku tega berladang sawung ngakir nama nama sawung. Ya. Nyampe yang merah. Udah, nyampe. Bang, ganti palanya, mic-nya ganti, masukin. Cabut. Ini lagi nih. Ini lagi ya. Dia pada kumpul di sini. Iya. Kita lagi live streaming gitu. Iya. Lagi. Orang lagi dijilatin mic-nya. Ada laki-laki. Iya, kata dia es krim, nangis. Lagu masih berlanjut sambil jalannya cerita atawa lakon wayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihin ajmain amma ba'du. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati keluarga besar Saibul Hajat, yang saya hormati para tamu undangan yang jauh maupun yang dekat, yang saya hormati bapak atau ibu dari aparatur pemerintahan desa beserta staf, yang saya hormati Bapak Babinsa dan Babin Kamtibmas, Bapak RT dan Bapak RW beserta linmasnya, yang saya hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, yang saya hormati hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takjim saya. Alhamdulillah wa syukurillah, pada malam ini kita berkumpul di kediaman Saibul Hajat dalam rangka walimatul arus dan walimatul hitan. Mudah-mudahan dengan adanya acara ini, Bapak Saibul Hajat dan sekeluarga mendapatkan berkah dan selamat, khususnya umumnya warga Bantar Gebang ini. Pada malam ini Anda akan dihibur dengan pagelaran wayang kulit Bekasi, grup Tunas Jaya 3 bersama Ki Dalang Sentan Wijaya, cucu dari Ki Dalang Naman Sanjaya Blentet Putra, yang beralamat dari Kelurahan Bojong Rawalumbu, Kecamatan Rawalumbu, Kota Bekasi. Malam ini saya akan membawakan cerita atau judul Bang Bang Kumala Brata Mencari Ayah. Sekali lagi saya ulang, pada malam ini saya akan membawakan cerita atau judul Bang Bang Kumala Brata Dalang Lain Garapan. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jember di alun-alun mirasamun wong ngawayang ragas. Sukma sukma melingkang tanpa miraga wayang. Pasrahnya gelar alam pewayangan siang antara malam salah maupun benar disebut sukma wayang maring dalang, sukma ing dalang maring wayang. Sebab hidup matinya wayang digerakkan pada di dalam. Basa pelita matahari wayang kedebong, basa bumi wayang cecepluk imam mapak buana clear jingjing hari gama. Bumi juga diartikan kedebongnya wayang, clear juga diartikan langit wayang pelita matahari wayang clear jingjing hari gama. Pantekan gebang siwalan tunggal tunggal orang yang satu gebang orang yang banyak meniteskan Buddha Sarawak dengan hati, yaitu Buddha orang dulu, Sarawak orang sekarang menurunkan Purbawisesa, yaitu Purbawisesa. Purba wayang sekotak wisesa panjang sekian. Jadi sifat wayang kulit hanya beda digerakkan pada dalam hidup kita, berlainan digerakkan pada yang maha kuasa. Hidup kita berlainan digerakkan pada yang maha kuasa. Sirap kedap wanalingi kemurang kemurayan wong pitra dadakan disebut tua alam pewayangan Semar Badran Maya. Semar arti hidup kita jangan sampai tersamar disebut perpangkatan wayang Betara Guru, yaitu arti kita jangan sampai keliru. Wayang kulit disebut tontonan menjadi tuntunan. Juga tontonan menjadi tuntunan. Hana cara kawetan data sawala kidul pada jayana kulon mangga batang ngelor. Usnauran gegerete sugriang pater putih kidul hitam merah kulon ijo nyatai wayang ingayuganing dewa. Dewa Kura Utara. Gunung tanpa tutugan, segara tanpa tetesan satya hingkamu bakal ganti gendingan. Dihingkang kaeka di dasa Purwa Eka sawiji adilinui dasa 10 Purwitan sanajan kata ingkang anggan nalaras wonten-wonten kados kacarita itu di kerajaan Tawang Gantungan yang dipimpin Lodra Denta dihadap lan Patih Lodra Pati lan Patih Lodra Geni yang memang sengaja mengundang kedua patih karena ada hal yang ingin dibicarakan, ada hal yang ingin disampaikan. Kepada Patih Lodrapati lan Lodra Geni. Inilah kita ceritakan di negara Tawang Gantungan yang dipimpin Prabu Lodra Denta. Kerajaan yang mewah, yang megah, menandakan keagungan dari kerajaan negara Tawang Gantungan. Nah, inilah kita ceritakan di negara Tawang Gantungan. Nyipta seni. Petangga bakal wiwitan nyipta seni pawayangan di badak mah isi gambar silakan. Selamat datang adik Kakang Patih Lodra Geni, silakan duduk di kita diundang sama Prabu Lodra Denta yang memang tujuannya ada hal yang disampaikan ini penting, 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 penting. Siap, siap, siap. Maaf lada telat sedikit, maklum jalanan macet nggak jadi masalah. Silakan duduk di belakang. Beng, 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 beng. Memang wayang kulit ini. Enak jalan pakai seni yang banyak. Mantas orang ngaji pakai seni, kedengerannya enak nikmat. Udah duduk, duduk, duduk. Siap, siap, siap. Sopan santun, maaf kang kelepasan. Tapi nanti di depan Prabu Lodra Denta awas hati-hati tata bahasa kurang terus diatur. Siap kang, siap, siap, siap. Pati aku Pati Lodra Patiti. Selamat datang Gusti Prabu Lodra Denta. Pati Lodra Geni. Hadir Gusti, hadir. Sindir dina pawayan, nyindir teka beremian. Saka ulah kajong-jona kabarwana tanpa hukum. Saka ulah kajong-jona kabarwana tanpa hukum. Seni Sunda, seni Sunda anu asli, Ibana dama anjene mandiri. Seni lain heureuyan komo dianggap lumayan. Mari tingkatkan seni tradisi, seni tradisi wayang kulit Betawi. Jangan sekarang yang hampir punah, mari kita lestarikan sama-sama. Wayang tema, wayang pengandung siloka, siloka mah hirup percuma. Wayang usik ku dalangna jalma hirup ku Gustina. Sri Nalendra maklaran murup mubyar cahya socanera linggih ing kor sigilang gading kencana mancur kadya kunang kadya kunang. Inilah keadaan di negara Tawang Gantungan yang dipimpin Prabu Lodra yang dihadapnya yaitu Pati Lodra Pati lan Pati Lodra Geni yang sengaja diundang atau dipanggil sekaligus ada hal yang mau disampaikan sama Pati Lodra Genta di negara Tawang Gantungan. Ada hal yang disampaikan, ada hal yang disampaikan. Bersuara itu Prabu Lodra Genta. Wah, iya. Esuk ribuan Patih Lodra Pati bisa datang di hadapan aku teh. Syukur ribuan terima kasih sampean udah bisa datang di hadapan. Hadapan aku sampean udah bisa hadir pati. Juga itu Pati Lodra Geni yang ada di belakang disyukur ribuan terima kasih. Rasanya senang, rasanya bangga aku teh di negara Tawang Gantungan punya patih satu, yang kedua Lodra Geni juga bangga rasanya diri aku patih. Syukur ribuan terima kasih di sampean udah mau datang di hadapan aku patih. Ribuan terima kasih sampean udah mau datang di hadapan aku. Syukur ribuan terima kasih patih. Syukur ribuan terima kasih. Seneng rasanya aku dicoba coba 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 coba. Hampura Gusti, ya Kupati Lodrapati, di mana tata basa kurang tersusun, tata basa kurang berendah. Maklum kedatangannya telat, minta dibukakan pintu, maaf minta hampura. Dihampura, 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 dihampura. Gini nih kalau nggak kuat-kuat jantung mani ngomong lagi ngegeretak. Kalau nggak kurang sabar lagi. Itu di belakang Pati Lodra Geni gimana keadaannya? Ih, sehat, sehat, sehat. Malah lihat nih badan makin kesini makin ngegedein nih. Malahan bini yang tadinya satu pengen nambah jadi 4 Gusti. Banyak temen. Si Pati malah ngomongin bini, ya itu keadaan saya. Jangan segala ngomongin yang macam-macam nih. Ih, yang samanya sama pimpinan mah kita harus ngomong, Kak. Ngomong apa adanya, ngomong laporan barangkali kita dibantuin kan. Udah. Iya, siapa tuh pimpinan nambahin lagi. Syukur terima kasih Pati Lodra Pati dan Pati Lodra Geni. Sehat keadaan sampean, sehat, sehat Gusti, sehat, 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 sehat. Malah hujan-hujan juga datang Pati Lodra Pati lan Pati Lodra Geni. Dapat panjer nikah, dapat panjer nikah loh. Siapa itu yang di belakang lagi ribut dapat panjer nikah lah? Oh, ada hadir Bapak Dalang Sukarlana. Kesepuhan sekarang, Pak. Jadi maaf sebelumnya Gusti, ada apa ini Patih Lodra Patilan Patih Lodra Geni diundang mendadak, malah rapatnya juga rapat tertutup, nggak ada satupun yang tahu. Gini. Yang pertama aku ngerasa sono kalau kata sinden mah. Ngerasa sono. Sono teh kangen meren ya. Itu kangen kedua, emang kita jarang ngumpul. Ini kita dikumpulin di sini nih. Silaturahmi udah lama rasanya aku kangen sama Pati, kangen. Oh jadi gitu. Dan permasalahannya ini yang masih aku pikirin siang, malam, sore, pagi sih. Apa yang dipikirin? Tenang, apaan wayang mah udah dibayar. Sekarang mau zaman canggih udah ditransfer. Itu masalah mikirin kekurangannya ntar kita tambahin. Itu tuh lagi ribut ditambahin aja yang di belakang. Tenang, ditransfer loh. Tenang tuh kata Bapak Haji Misan, hadir Bapak Haji Misan tuh. Hadir. Ini juga nih kita nih live streaming di YouTube Kembang Eceng tuh yang punya di belakang tukang kekernya ada tuh. Subscribe, jangan lupa. Jangan lupa kita like, kita subrek, di komen, di share lebih banyak lagi nih Kembang Eceng nih sekarang. Terus pencet kelenengannya itu. Pencet loncengnya tuh sampai meletet kalau bisa mah dipencet. Pencet konengan yang gua. Yang mana lo? Udah di belakang mah jangan didengerin nih. Jadi gitu. Satu yang tadi aku bilang aku makan pun gak enak makan, masih kepikiran siang malam, masih kepikiran siang malam. Masalah apa yang dipikirin malah kalau masalah negara Tawang Gantungan gak usah ada yang dipikirin Gusti. Lihat rakyatnya subur, makmur. Gak ada kekurang suatu apapun di bidang pangan, pakai ekonominya juga stabil negara Tawang Gantungan. Syukur, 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 syukur. Ibarat bro, ibarat lir, yaitu gemah ripah repeh lapih loh jinawi di negara Tawang Gantungan. Malahan tuh tukang gendang pengen pindah ke negara Tawang Gantungan. Saking enaknya, saking makmurnya di negara Tawang Gantungan, gak usah dipikirin Gusti, gak usah dipikirin. Bukan itu. Aku tahu semenjak aku jadi pemimpin belum ada rakyat yang komplain. Belum ada rakyat yang kelaparan. Terus ada apa Gusti? Coba, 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 coba. Jadi yang aku pikirin Pati, siang malam Patih Lodra Patilan Patih Lodra Geni, malah kebayang-bayang terus Pati, malah keimpi terus Pati, gambarannya mukanya itu siang malam rasanya aku. Siapa sih Gusti? Wong tua aku Prabu Ganda Kusumati yang sekarang udah gugur Pati. Coba, coba jelasin Gusti, jelasin Gusti. Dulu waktu itu orang-orang Pandawang lima ngebabat Utana Samar Pati. Waktunya itu negara kita diambil, negara kita dirusak, negara kita terang. Orang tua aku dibunuh tuh sama si Arjuna, dibunuh sama orang-orang Pandawa tuh si Arjuna yang paling aku inget, si Arjuna yang paling aku. Jadi Pati diundang ke sini tilir ibarat nyawa dibayar nyawa Pati. Darah dibayar sama darah, rasanya aku nggak seneng. Orang tua aku mati, orang tua aku tewas di tangan Arjuna. Makanya Pati diundang sama aku. Tolong balesin nyawanya, bunuh si Arjuna, bunuh orang-orang Pandawa. Nyawa dibayar nyawa, habisin kalau bisa orang-orang Pandawa itu si Arjuna itu yang lainnya. Tolong bantu aku Pati, tolong dukung aku Pati, tolong wujudkan impian aku Pati. Tolong wujudkan impian aku. Tambah hati. Tolong, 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 tolong. Tenang, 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 tenang. Tukang rebab dari tadi pikirin rebabnya bisa, tukang rebab. Tolong tih, nyawa dibayar nyawa, darah dibayar sama darah, bunuh itu si Arjuna tih, bunuh, jangan lagi Arjuna, kalau bisa turun-turunannya itu bisa kita bunuh. Kita tangkap, kita balas dendam dulu yang tadinya kerajaan kita megah sampai sekarang hancur dan aku yang jadi pemimpin, orang tua aku gugur di medan tempur. Tolong, tolong, tolong. Wah, dari ibarat kata ini dendam membara di panjang. Rekaman yang dulu keulang lagi nih, nyawa dibayar pakai nyawa. Jadi rasa nggak suka, nggak seneng. Itu kebayang-bayang muka wong tua aku ti. Apa enak banget sekarang Arjuna hidupnya tentram, Arjuna hidupnya enak, tapi wong tua aku tadi jadi raja, sekarang gugur. Aku selaku anak nggak suka rasanya. Dendam rasaku. Makanya Patih diundang, tangkap si Arjuna, bunuh si Arjuna kalau bisa. Itu turunan Arjuna kita matiin satu-satu. Wah, jadi algojo kita banyak. Jadi tukang bunuh, jago bayaran kita nih. Kalau berhasil, yang tadinya gaji 1 kali lipat, aku tambah jadi 3 kali lipat. Itu enak. Wah, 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 wah. Tapi apa nggak dipikir panjang dulu Gusti? Jangan kita pikir orang Pendawa itu lemah, orang Pendawa itu remeh. Tapi kita lihat Pendawa ini banyak turun-turunan. Matiin satu-satu, matiin. Pokoknya aku nggak peduli, pokoknya matiin kita kek, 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 kek. Wah, jadi dendam ini. Wah, gimana ini bingung. Jangan bingung, tenang, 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 tenang. Udah Kang, kita terima aja ini proyek besar. Kalau Patih nggak nurutin kemauan aku, Patih bakal aku gantung di tengah-tengah negara Tawang Gantungan tuh. Mendingan kita jadi pembunuh bayaran, dapat gaji 3 kali lipat. Dibanding kita mati digantung. Jadi malam ini juga kita harus berangkat. Bra, cari itu anak Arjuna. Arjunanya bawa ke sini kalau bisa. Bakal pamit ya kaula Pati Lodra Patilan Pati Lodra gani. Bawa pasukan sebanyak-banyaknya, hancurin orang-orang Pendawa di siap bakal memukul Pati Lodra Pati. Pati Lodra Pati. Doa berhasil bawa bunuh. Siapkan pasukan yang siaga. Doain, aku doain segala bunuh orang-orang Pandawa. Mati orang-orang Pandawa. Kita dapat proyek besar nih, ngebunuh orang nih, kita jadi pembunuh bayaran nih. Kita tolak, emang tugas kita. Apalagi ya dapat duitnya, bukan main. Gaji ditambah ini tuh, kita bawa pasukan yang banyak-banyaknya, pasukan-pasukan di belakang. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat, kumpul, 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 kumpul. Jangan lupa senjata dibawa, dibawa. Siapkan keris, tombak, pedang, kampak, golok. Nggak di rombongan mana-mana itu mulu tuh siapa yang nyebut Darmo? Di rombongan ono, di rombongan Bapak Dalang Sukarlana, itu juga genengan yang ngomong termos. Tenang Mang Acep, tenang, tenang, tenang. Acep itu Bang Acep. Ngomong apa sih itu dia? Apa semos coba? Ada juga termos ya mas semos. Ayo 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 kumpul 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 kumpul. Kita langsung cari Arjuna, kita bunuh anak-anaknya juga kita basmi. Bere-bere udah gitu. Kemana? Kemana raya? Manyabalan ayo kita ngumul ngumul ngumul. Ayo kita dapat meloyek. Kita bunuh yang namanya Arjuna, kenolonan Arjuna menawali. Ayo ngumpul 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 ngumpul. Dadi alima ka Bandung hoyong koma. Apa hoyong Sumedang. Ayo ngumpul ngumpul ngumpul. Dadi dadi alima nikah tuh. Dadi alim nikah haji sama hayang disarengana bae. Ngeput baju, ngeput baju kira gantian haji sama gantian tukang teh. Mana panuju, mana panuju keratean. Mon panuju keratean Pak Haji sama Nabi merek naik baik. Namun jauh sengaja menolak lamun jauh hayang nyusul tuasa adina. Kana jauh sok tiba suka teuing lamun panggih tiba tanah pegat duri Pak Haji sama deui suka dibeli kupati. Kamana kamana toh kamana. Kamana atuh kamana hayang terbang jeung aja. Jakurileng manuk hideung. Aratasan Pak Haji sama dugi ka RC. Martiris Raja Besi ngalahurang ngalahurang di konangan. Abah titis Pak Haji sama tulis diri. Kita liatin nanti di garung, nanti dicium sama dia, penasaran rupanya. Abah titis. Tuh lihat yang lain udah jauh, nah pengen ikut apa enggak? Oh mau, ayo yang lain udah jauh, nah buruan, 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 buruan. Ke barat dan ke lempeng. Meser bensin, meser bensin, Sana Osman, sana urang ada. Cinta tetep bisa sasaran. Abdi ulin ka mau naik oplet, naik oplet, rek Abdi alih, abdi alih di Timoho. Terajet hati betul. Sebes geus melipet. Hayam reang, hayam reang, Selagu pacepat saibul bait ngan kesuban. Hayam mah tadi. Tunda alut-alutan baca balat dari negara Tawang Gantungan. Kita ceritakan di Gunung Andong Sekar, yaitu pertapaan yang dipimpin Begawan Wilau. Dihadap ingkang cucu yaitu Bang Bang Kumala Brata. Juga tidak ketinggalan Catrik Janaloka yang sedang berkumpul karena permasalahan Kumala Brata yang melamun setiap hari, melamun setiap saat. Bingungnya yaitu Begawan Wilau. Dan inilah kita ceritakan di pertapaan Gunung Andong Sekar. Lain langit, lain lain laut. Lancah. Sahabat Saibul Bedui di tangan. Lain-lain, lain-lain, anu abdi. Coba para wiyaga sabar si Kumala Brata. Eta nu deungeun Ibu Sani Saibul Bedui nu deungeun tong dipakeun. Babang Kumala Brata. Ekek naek, ekek naek, anak gede. Pacar teman, pacar tekaur kembang. Pamidaik, pamidaik, masih pantes. Olah rasa kecetot saibode kehalangan. Yang kaulah Kumala Brata cucu yang duduk, selamat datang, duduk, duduk, duduk. Disangka sangka maila, disangka sangka maila, Ibu Sani Saibode si horeng Ya, Catrik Jana Luka pengurus petamanan Palawija di Gunung Andong Sekar. Duduk, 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 duduk. Adek, Imam Catrik Jana Luka. Silakan duduk, Mang. Siap, siap. Adire. Putus tegap penang bisa disambungkeun deui padi sama deui cinta jenis sana sepuh api urang bojong menteng hese di ubaranana. Ayah Pak Haji Misan yang punya kembang eceng. Saat cinta tapi pake dan kaulinan Pak Haji Misan. Modus masket Pak Haji Misan sepuh api urang bojong menteng hese dipisahkeun. Omat mama ulah rek mapa jenisan deui kata jurang. Bisi nama Pak Haji Misan sepuh abdi urang bojong menteng ya teh. Bisi kausap setan. Tapi lamun apa dina malam minggu apel dina malam minggu Mang Nedi kot ngerti pada lawan sukaralana Nedi Putra Ayah sok taradaek agamaku. Buru-buru gede tok, buru-buru gede. Tapi lamun rek lengepang mah rek lengepang kapegat kujang. Golondrok padalah sukaralana Nemit Putra. Lagi mikirin, lagi mikirin. Kepaksa balikna isu. Tapi untuk nu boga kabogo cucu. Kebot Saibul geus sabah ditinggal kampung. Kuy kuya ajar resi Rahman ayam mujasmedi Brahmanta iya mujasmedi. Bocah-bocah para wiyaga sehat. Sehat. Maklum yang namanya udah tua mah mau ngomong diduluin sama batuk, mau ngomong diduluin sama batuk. Yang namanya udah tua ya panjang. Emang udah kalau udah tua mah banyak perubahan, banyak kekurangan. Yang tadi mata awas sekarang jadi nggak awas, nggak tapi kurang ngeliat mata tuh. Kaki yang tadinya kita pakai ngelangkah enak, kalau lagi ada kambuh mah jalan dari sini ke dapur aja rasanya susah banget. Itu yang namanya kehidupan maya panjang. Oh gitu. Itu mah bukan udah tua kali, emang rada gembul makannya. Maruk kok. Kalau umatnya bareng kita buat merosotin. Apa yang diprosotin situ lagi di belakang? Prosotin mulu itu Bang Samad. Lagi kumat Bang Saman orang rawa sapi itu. Itu mah orang rawa rokok yang. Lah kok orang rawa rokok? Ya kira rokok buras. Busur. Wow, lagunya sebakul kali banyak ya. Dia masih muda, dia main perempuan. Ini kalau bukan gue yang ngomong, ini apa-apa dan Sehat ya Bang Samad. Tuh di belakang ada Bapak Dalang Sukarlana, sehat juga bisa hadir. Malah dia yang masang panggung ini nih. Gue udah apa bae, udah usaha. Udah usaha apa aja ih, yang namanya usaha mah. Kan sekarang mah yang tadinya sampah jadi duit. Iya. Rongsok nih jadi duit, asal jangan gengsi aja. Jangan malu-malu. Ntar mah kalau udah jadi duit mah kagak bau ini. Ora. 5.000 gua ada nolnya. Tuh 5.000 ge ada nolnya itu tuh. Jak catrik jana luka sehat, ih sehat yang sehat sehat. Malah tuh sawi udah kita siram. Punya tanaman. Ya, catrik jana luka memang tukang nyiram, tukang nyangkul di Palawija ini di Gunung Andong Sekar. Rajin pepaculan, rajin tetaneman, sama tuh di belakang juga katanya ada yang lagi nanem-nanem. Pohon. Saya emang lagi mulai nanem di sana, Ge. Oh, nanem pohon. Iya, saya nanem buah-buahan. Buah apa sih? Nah, kalau nanemnya pagi. Oh, nanem timun. Nanem timun dia nanemnya pagi, sore mentil. Timun? Iya, genja itu mah. Nah, nanemnya pagi. Sorenya? Nah, sore udah mentil. Timun. Kubur nama itu. Lagi mana salah itu loh. Salah lagi mikirin gue bener apa kagak. Jadi gabelin. Ah. Nah, lanjut dah. Rame tuh banyak. Orang rame, orang rame. Salah. Lupa dia. Tadi gua lagi mikirin be kagak rame. Udah jangan dipikirin, tenang, kita aja nggak mikirin. Sakingnya Maaf itu yang emang udah lama baru ketemu lagi tukang gendang orang Kerawang. Lah lebay ini mah pimpinan namponin ge kudu lah. Kemarin malah kita buat di sono katanya ke Banten itu. Lebu guru dia yang. Beguru dia. Gua jadi juru kunci. Oh kunci apa sih? Kunci penjara. Ya apa baik. Tenang lagi kita angkat-angkat ini paman. Sehat Jaka. Catrik Jana Luka sehat. Juga ngan ini nih pajak nih eyang punya satu cucu satu-satunya nih kerjaan yang ngelamun aja ngelamun. Ini di depan nih mana Mang Eda ada. Ada, syukur ribuan terima kasih eyang udah ditolong ini. Hadir. Tukang rebapian. Apa kek? Kemarin mah dia nggak ngikut katanya dari topeng. Ini nih yang di depan aku ini panjang jangan disangka anak tapi cucu. Tapi cucu dia udah lebih-lebih dari anak ini mah nih. Namanya Bang Bang Kumala Brata nih. Ngan ini nih yang pengen ditanyain sama anak. Siang ku siang yang ngelamun, malam ku malam yang ngelamun. Nih si Kumala Brata nih. Kalau ada apa-apa mah bilang aja tong, jangan kita takut-takut, jangan kita malu-malu yang namanya sama orang tua. Selagi orang tua mampu ya orang tua bantu. Selagi orang tua bisa pasti orang tua bakal perjuangin ini mah ibarat kata kayak Badra Batak Erawan. Surem jadinya. Kalau kata dalangnya Mang Eda mah. Coba gimana Kumala Brata, coba gimana keadaannya ngomong, coba. Ampura ya kau layang, di mana tata basa kurang tersusun, tata basa kurang merenah hampura. Minta dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Dibuka di hampura. Jangan lagi anak sifatnya muda. Eyang aja yang udah tua masih lebih banyak salah daripada bener. Lebih banyak lupa daripada ingat apa lagi sekarang. Apa-apa sekarang mah yang namanya udah tua mah ingetan ge makin susah gendeng panjang. Penyakitnya itu tuh soun lah, apa-apa namanya soun kalau nggak salah. Ada juga loksun yang nah itu tuh. Ngomong teh kayak gini yang namanya udah tua. Ini maaf nih, bukannya eyang ngeganggu, bukannya eyang pengen maksud apa-apa, tapi ngelihat anak bengong aja kan yang namanya orang tua mah khawatir. Pikiran juga yang tadinya senyum, yang tadinya makan bareng, yang tadinya ngobrol juga enak, sekarang anak kayak gini orang tua jadi pikiran. Ada apa sih? Apa ada yang dikepengen? Apa ada yang ada yang belum terwujud dari ilmu kali? Pengen apa-apa tinggal bilang, tinggal bilang. Apa ilmu kurang cukup, pakai kurang bagus, makan kurang enak, coba tolong bilang aja, jangan takut-takut. Coba bilang aja Den, ngomong sama wong tua belak-belakan aja, belak-belakan. Jadi yang di pikiran anak Bang Kumala Brata siangku siangnya malamku malamnya yang bukan pakai kurang bagus, makan juga bukan kurang enak, bahkan ilmu juga sudah lebih cukup. Sudah istilahnya menguasai ilmu dari Eyang. Terus apa coba? Coba, coba. Kan kaula ini dirawat sama yang udah hampir mau 20 tahun. Kan kalau yang main di hadapan kaula bukan wong tua, tapi ibaratkan struktur dari keluarga, yaitu engkong. Jadi kaula pengen tahu siapa orang tua kaula aslinya. Oh, jadi yang dipikiran anak cuman kepengen tahu orang tua. Masalahnya yang saya pikirin, tukang goong tahu bapaknya itu, tukang gambang tahu bapaknya ini, tapi kalau saya belum tentu. Bahkan saya pun nggak tahu siapa orang tua laki-laki dan perempuan Eyang. Gini, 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 gini. Ya emang sih, emang kewajiban kita yang tadinya ngurus dari kecil sampai jadi gede, dari bodoh sampai jadi pinter, ya wajar anak mah pengen tahu orang tua, apalagi umur sekarang mah udah cukup. Jadi kayak gini nak, Eyang jelasin, Eyang jelasin, Eyang jelasin. Jadi orang tua kaula masih nanya, pengen nanya apa masih ada orang tua kaula, boh itu orang tua laki-laki, boh itu orang tua perempuan. Maaf nih sebelumnya nih, maaf beribu-ribu maaf anak, kalau orang tua perempuan mah udah lebih dulu dipanggil sang pencipta alam semesta. Jadi orang tua perempuan kaula udah nggak ada, lir ibaratkan udah meninggal. Iya. Kalau pengen tahu namanya siapa Eyang? Namanya Dewi Jimambang. Anaknya Eyang nih Dewi Jimambang. Cuman sekarang dia udah lebih dulu meninggalkan kita. Kumala Brata. Berarti sama kayak tukang saron, namanya pakai Bang Bang. Bang Bang apa sih? Bang Bang Aceh. Bang Bung. Yang kayak gitu masih Catri.